Hallgrímur, glæsilegur sigur hérna hjá okkur í kvöld. Þetta var strembinn leikur en þið enduðu þetta að halda sæti ykkar í bónustöldinni. Já, bara markmiðinu náð og við gerðum nóg. Fjölnir náttúrulega búinn að spila mjög vel í síðasta leik, sló okkur aðeins út af laginu og við vorum flattar. Við vorum ekki flattar í dag, við verðum sem að fórnarlömb þegar okkur fannst brotið á okkur og við fengum ekki villurnar. Og við erum svona stundum dálítið fastar að sjálfsímyndið okkar er hvort við hittum hann í körfinu eða ekki. Við vorum að gera bara magnaða hluti oft á tíðum varnarlega, oft á tíðum líka bara ömurlega hluti. En þetta er svo sem spurning að vera yfir á réttum tíma og við erum að verða helvítið sleipar í því. Já, þetta var svona, gaf fyrst mynd að því að við værum svona á leiðinni að fara í, bara að klára þetta og var svona í byrjun annars leikluta sem við vorum væri kæraði aðeins í vörninni. Já, ef ég zoomir þetta aðeins upp, þá er þetta svona svipað eins og þetta fyrir sumafrí. Þú leggur þig og þú sefur yfir þig. Já. Og við bara þurftum að fara í fimmtakið. Náðum því, náðum flugvélinni, þannig að við erum konið í sumafrí. Já, bakvörðurinn, Jóhanna er ekki rétt. Jóhanna Ýr, já, stórkostlega hérna í þetta. Hún átti stór skot í fyrra leiknum. Já, hún er óhrædd við mómentinn og er hörku skotmaður og það er bara frábært að hún hafi stigið upp á réttum kafla í leiknum. En þegar það var tekið í liðinu á lok tímabil, klára síðustu leikina, komist í útdóttukeppnina, haldið sæti, deildinni, ættu ekki verður áfram næsta leiki? Bara veit það ekki, þetta er svo mikið sveita hjá okkur, ég skrifaði ekki eins og undir samning, ég bara mætti á æfingu og hjálpaði félaginu mínu og núna ætlum við bara að fagna og við ætlum að hafa helvíti gott, síðan reikna ég nú með því að við munum að ræða saman hvernig framhaldið verður, hvort það sé ég eða einhver annar eða önnur, þannig að það kemur bara ljós, það er ekkert í hendi. Það hefur komið svona ákveðin kjarni hjá Hamar Þór, tvær stelpur sem eru bara fastar í rotation hjá þér, það bara hjá liðinu. Já, þú ert að byggja á það. En þú spilaði sem bara á 6 leikmönnum og varst með þetta 8 í hóp, hvað útskýrir það? Ástæðan fyrir við erum 8 í hóp er að það eru 4 eða 5 í hópnum mínum sem eru í 9. bekk. Þær eru núna á Ísafirði og voru að vinna stórsigur þar og ég bara óska þeim innilega til hamingju með flotta leik þar. Þannig að það er smá gap í starfinu okkar og það er bara, við þurfum að þræða í það gat, hvort við náum í einhverja leikmenn annar staðar eða lokkum einhverja til okkar úr nálægum byggðarkjörnum. En erum við á henni? Nei, ég get líka alveg svarað af hverju ég spilaði bara fáum. Við erum í keppni, við erum að keppa því að halda okkur upp í deildinni og í þetta sinnið þá treysti ég þessum 7 leikmönnum, Dagrún spilaði 3,5 mínútur. Mér fannst við bara ekki geta verið án Jóvinu inn á vellinum, Jóvinu stóru nr. 23. Þannig var þetta bara, þess vegna spilum við að fáum leikmönnum og við ætlum bara að loka líkkistunni með síðasta nagla. Takk fyrir þetta, Hallgrímur, og bara vonandi verður næsta vetur og gangið vel í uppbygginu. Takk fyrir það.